Wehehe, lihat teman-teman, ada banyak sekali kumpulan harta karun mainan berlumpur. Widih, sangat tebal sekali lumpurnya. Kita coba lihat teman-teman. Wow, lumpurnya warna coklat teman-teman. Oke, ayo kita kumpulkan dan nanti kita bersihkan ya. Widih, kita cari. Wow, ternyata ini sudah ada keranjangnya teman-teman. Kita masukkan ke dalam sini ya. Widih, ini keren sekali. Sepertinya ini motor balap. Wow, sangat berlumpur sekali. Widih, kotor sekali ya teman-teman. Ayo kita kumpulkan dan nanti kita bersihkan. Wow, lumpur warna coklat. Widih, mantap sekali. Sangat berlumpur teman-teman. Wih, ini keren sekali ya. Wow, ini sepertinya pesawat terbang. Widih, ini keren sekali. Seperti topeng teman-teman. Wow, banyak sekali mainannya. Mantul sekali ya. Kita kumpulkan. Wow. Widih, ini keren sekali. Wow, sepertinya mobil teman-teman. Widih, ini apa ya? Wow, mantap sekali. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan. Widih, sudah ada air bersihnya teman-teman. Oke, ayo kita bersihkan. Wow, kita mulai dari yang mana dulu ya? Wih, ada banyak sekali teman-teman. Wih, sepertinya ini helikopter. Kita langsung bersihkan. Wehehe, ternyata ini helikopter. Wow, sudah bersih. Kita kumpulkan. Wih, ini keren sekali. Ayo kita bersihkan. Wih, ternyata ini mobil truk tambang. Mantul. Kita bersihkan ya. Wow, ini ada tangganya teman-teman. Langsung bersihkan ya. Wehehe, ternyata ini mobil truk pemadam. Wiu, sudah bersih. Kita kumpulkan teman-teman. Wow, ini mobil-mobilan apa ya? Wow, penasaran sekali. Wehehe, ternyata ini mobil truk pengangkut sampah. Wow, mantul sekali ya. Kita langsung kumpulkan teman-teman. Widih, berlumpur sekali. Kita langsung bersihkan. Wow, ternyata ini mobil dump truck. Wow, sudah bersih. Widih, ini apa ya? Kita langsung bersihkan. Wehehe, ternyata ini pesawat terbang. Wow, ini apa ya teman-teman? Sangat berlumpur sekali. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil truk monster. Wow, mantul sekali ya. Kita kumpulkan. Widih, ini seperti pembalap teman-teman. Kita langsung bersihkan. Lihat teman-teman, ternyata ini motor balap. Wow, keren sekali. Kita kumpulkan. Widih, sangat kotor sekali. Kita coba lihat. Wehehe, ternyata ini mobil loader. Widih, sudah bersih. Kita kumpulkan. Nah, ini apa ya? Wih, aneh sekali mobilnya teman-teman. Wehehe, ini mobil derek.
Wow, sudah bersih. Widih, ini panjang sekali ya. Kita coba bersihkan teman-teman. Kira-kira ini mobil-mobilan apa ya? Wow, ternyata ini mobil truk tangki. Truk tangki Pertamina. Wow, ini keren sekali. Kita langsung bersihkan teman-teman. Wow, ini mobil F1. Wow, mantap sekali. Widih, sangat berlumpur sekali. Ayo kita langsung bersihkan. Wow, ternyata ini mobil Jeep off-road. Mantul, mantap betul. Wehehe, ini keren sekali. Widih, ternyata ini motor cross. Mantap, kita kumpulkan ya. Wow, ini seperti senjata teman-teman. Kira-kira senjata apa ya? Wih, ternyata ini Glock pistol. Mantap sekali, sudah bersih. Widih, warna putih teman-teman. Wehehe, ternyata ini mobil polisi. Wow, sudah bersih, kita kumpulkan. Wow, ini panjang sekali. Kira-kira ini apa ya? Wow, ternyata ini mobil bus. Mantap, panjang sekali ya teman-teman. Wih, ini keren sekali. Kita langsung bersihkan teman-teman. Wow, ternyata ini ekskavator. Kok keruk sudah bersih, kita kumpulkan teman-teman. Wow, kotor berlumpur, langsung bersihkan. Wow, ternyata ini mobil Lamborghini. Widih, mantap sekali ya. Wow, ini kecil teman-teman. Kita coba lihat. Wehehe, ternyata ini mobil bulldozer. Mantul. Wow, ternyata ini mobil truk tangki. Tangki air ya, sudah bersih. Widih, ini sangat besar sekali dan sangat berlumpur. Kita harus bersihkan teman-teman. Wow, kira-kira ini topeng apa ya? Wow, ternyata ini topeng Iron Man teman-teman. Widih, lihat teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel YouTube Penzi. Oke, mantul-mantul, mantap betul. See you next video, bye-bye.